Le chat. 1. Dans ma cervelle se promène, ainsi qu'en son appartement, un beau chat fort doux et charmant. Quand il miaule, on l'entend à peine, tant son timbre est tendre et discret. Mais que sa voix s'apaise ou gronde, elle est toujours riche et profonde, c'est là son charme et son secret. Cette voix qui perle et qui filtre, dans mon fond le plus ténébreux, me remplit comme un verre nombreux et me réjouit comme un philtre. Elle endort les plus cruels mots et contient toutes les extases. Pour dire les plus longues phrases, elle n'a pas besoin de mots. Non, il n'est pas d'archet qui morde sur mon cœur, parfait instrument, et fasse plus royalement chanter sa plus vibrante corde. Que ta voix, chat mystérieux, chat séraphique, chat étrange, en qui tout est comme en un ange, aussi subtil qu'harmonieux. 2. De sa fourrure blonde et brune sort un parfum si doux qu'un soir j'en fus embaumé pour la voir, caressée une fois rien qu'une. C'est l'esprit familier du lieu. Il juge, il préside, il inspire toute chose dans son empire. Peut-être est-il fée, est-il Dieu. Quand mes yeux vers ce chat que j'aime, tirés comme par un aimant, se retournent docilement et que je regarde en moi-même, je vois avec étonnement le feu de ses prunelles pâles, clair fanaux, vivante opale, qui me contemple fixement. Le beau navire. Je veux te raconter, ô molle enchanteresse, les diverses beautés qui parent ta jeunesse. Je veux te peindre ta beauté, où l'enfance s'allie à la maturité. Quand tu vas balayant l'air de ta jupe large, tu fais l'effet d'un beau vaisseau qui prend le large, chargé de toile et va roulant, suivant un rythme doux et paresseux et lent. Sur ton cou large et rond, sur tes épaules grasses, ta tête se pavane avec d'étranges grâces. D'un air placide et triomphant, tu passes ton chemin majestueux enfant. Je veux te raconter, ô molle enchanteresse, les diverses beautés qui parent ta jeunesse. Je veux te peindre ta beauté, où l'enfance s'allie à la maturité. Ta gorge qui s'avance et qui pousse la moire, ta gorge triomphante est une belle armoire, dont les panneaux bombés éclairent, comme les boucliers accrochent des éclairs. Bouclier provoquant, armé de pointes roses, armoire à doux secrets, pleine de bonnes choses, de vin, de parfums, de liqueurs qui feraient délirer les cerveaux et les cœurs. Quand tu vas balayant l'air de ta jupe large, tu fais l'effet d'un beau vaisseau qui prend le large, chargé de toile et va roulant, suivant un rythme doux et paresseux et lent. Tes nobles jambes, sous les volants qu'elles chassent, tourmentent les désirs obscurs et les agacent, comme deux sorcières qui font tourner un filtre noir dans un vase profond. Tes bras, qui se joueraient des précoces Hercules, sont des boas luisants, les solides émules, faits pour serrer obstinément, comme pour l'imprimer dans ton cœur, ton amant. Sur ton cou large et rond, sur tes épaules grasses, ta tête se pavane avec d'étranges grâces. D'un air placide et triomphant, tu passes ton chemin, majestueux enfant. L'invitation au voyage. Mon enfant, ma sœur, songe à la douceur d'aller là-bas vivre ensemble. Aimer à loisir, aimer et mourir au pays qui te ressemble. Les soleils mouillés, de ces ciels brouillés, pour mon esprit ont les charmes, si mystérieux, de tes traîtres yeux, brillants à travers leurs larmes. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe calme et volupté. Des meubles luisants, polis par les ans, décoreraient notre chambre, les plus rares fleurs mêlant leurs odeurs aux vagues senteurs de l'ambre. Les riches plafonds, les miroirs profonds, la splendeur orientale, tout y parlerait à l'âme en secret sa douce langue natale. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe calme et volupté. Vois sur ces canaux dormir ces vaisseaux dont l'humeur est vagabonde. C'est pour assouvir ton moindre désir qu'ils viennent du bout du monde. Les soleils couchants revêtent les champs, les canaux, la ville entière. D'hyacinthe et d'or, le monde s'endort dans une chaude lumière. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. L'irréparable. Pouvons-nous étouffer le vieux, le long remords, qui vit, s'agite et se tortille, et se nourrit de nous comme le ver des morts, comme du chêne la chenille? Pouvons-nous étouffer l'implacable remords? Dans quel philtre, dans quel vin, dans quelle tisane noierons-nous ce vieil ennemi, destructeur et gourmand comme la courtisane, patient comme la fourmi? Dans quel philtre, dans quel vin, dans quelle tisane? Dis-le, belle sorcière, oh, dis si tu le sais!
à cet esprit comblé d'angoisse, et pareil au mourant qu'écrasent les blessés, que le sabot du cheval froisse, dis-le, belle sorcière, oh dis si tu le sais, à cet agonisant que le loup déjà flaire, et que surveille le corbeau, à ce soldat brisé, s'il faut qu'il désespère, d'avoir sa croix et son tombeau, ce pauvre agonisant que déjà le loup flaire. Peut-on illuminer un ciel bourbeux et noir? Peut-on déchirer des ténèbres plus denses que la poix, sans matin et sans soir, sans astres, sans éclairs funèbres? Peut-on illuminer un ciel bourbeux et noir? L'espérance qui brille au carreau de l'auberge est soufflée, est morte à jamais. Sans lune et sans rayon, trouvée où l'on héberge les martyrs d'un chemin mauvais. Le diable a tout éteint au carreau de l'auberge. Adorable sorcière, aimes-tu les damnés? Dis, connais-tu l'irrémissible? Connais-tu le remords, aux traits empoisonnés, à qui notre cœur sert de cible? Adorable sorcière, aimes-tu les damnés? L'irréparable ronge avec sa dent maudite notre âme, piteux monument, et souvent il attaque, ainsi que le termite, par la base le bâtiment. L'irréparable ronge avec sa dent maudite. J'ai vu parfois au fond d'un théâtre banal, qu'enflammait l'orchestre sonore, une fée allumée dans un ciel infernal, une miraculeuse aurore. J'ai vu parfois au fond d'un théâtre banal, un être qui n'était que lumière, or et gaz, terrasser l'énorme Satan. Mais mon cœur, que jamais ne visite l'extase, est un théâtre où l'on attend, toujours, toujours en vain, l'être aux ailes de gaz. Causerie. Vous êtes un beau ciel d'automne, clair et rose, mais la tristesse en moi monte comme la mer, et laisse en refluant sur ma lèvre morose le souvenir cuisant de son limon amer. Ta main se glisse en vain sur mon sein qui se pâme, ce qu'elle cherche, ami, est un lieu saccagé par la griffe et la dent féroce de la femme. Ne cherchez plus mon cœur, les bêtes l'ont mangé. Mon cœur est un palais flétri par la cohue, on s'y saoule, on s'y tue, on s'y prend aux cheveux. Un parfum nage autour de votre gorge nue. Ô beauté, dur fléau des âmes tu le veux. Avec tes yeux de feu, brillants comme des fêtes, calcine ces lambeaux qu'ont épargnés les bêtes.